Wettunna ko lino tanrasa-rasaika tengnga benni tassempajang, metta ladde paccara mede tagerri. Iyana tu tanrasa-rasai biasa. Makkeda, "Oh, bai bikin wisseng lo podai paccara mai. Kasih 1 jam setengah." الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم عليه. Jamaah tarawih rahimakumullah. Pammulangngi melo yakka sebagai ada lo ri barakkaiwi kalimat alhamdulillah. Karena kalimat alhamdulillah, okkotoniro ipancaji sewa-sewai pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kesempatan ini perlu disyukuri. Magi na hadir mulia. Napagguruki panritai mellau doakki Puang Allah Ta'ala wettunna Rajab. Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa Sa'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, pabbarakkakengngi uleng Rajab, paimeng uleng Sya'ban, paddapi laloki Puang yasengnge Ramalang. Ya, sekarang kita sudah sampai pada bulan suci Ramadan. Padahal dimuliakan Allah, makkeda pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, de nengka wita Nabitta maega ladde ibadana lao ri Puang Allah Ta'ala sangadinna pada waktu Sya'ban. Makkeda mengka Nabitta, "Syahru Sya'ban syahrullah, syahru Rajab syahri, wa syahru Ramadan syahru ummati." Uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, uleng malebbi to. Kemudian uleng Sya'ban, ulenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, uleng malebbi to. Kemudian syahru Ramadan, uleng Ramalan, keda Nabitta, ulenna ummakku. Jadi, ko marasaki sebagai ummakna Nabitta, makkacui ko Nabitta, pakalebbi laleng iye uleng Ramalangnge. Tega yaseng pakalebbi bukan hanya menghormati begitu saja, tetapi pennuiwi sibawa amala madeceng, amala madeceng, amala madeceng. Kega gangkanna yaseng amala madeceng, sininna nacontohkangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tega yaseng amala masala, sininna nacciangngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Maka hadirin mulia, kalimat yang kedua yang mesti kita ungkap dalam kesempatan ini yaitu salawat dan taslim kita kirimkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wita oke 15 menit mungkin, Pak. Kotanya masih ada 15 menit tarik pala. Jadi, sekali lagi hadirin mulia, setelah kita berselawat tadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alaihi. Di dalam kehidupan ini, Bapak Ibu, tomatoakku silessurki maneng, kita diperhadapkan namanya ujian, tantangan, rintangan. Jadi, tantangan dan rintangan ini hanya ujian semata. Panguji manenni pole ko Puang Allah Ta'ala untuk rupa tauwe. Kegaro? Sehat e ujian, malasai ujian, sogi ujian, miskin ujian to. Semua ujian. Matanre pangka e, matanre pina matanre tu ujian. Pina matanre ekonomi, matanre tu ujian. Tapi lebbi patanre ujianna, ko matanre teppa itu. Semakin tinggi iman yang kita miliki, semakin tinggi ujian. Tetapi ko matanre sininna nai irampe, matti masehakki, madisikki, na dega ujian, hati-hati. Matanre waramparangnge, asogirengnge, mega asogirengnge, maloppo asogirengnge, na dega ujian, hati-hati. Miskikki na dega ujian, hati-hati toki. De ammana ni jampangiki ko Puang Allah Ta'ala. Biasa ki minta nasi sekolah. Aja na mula sekolah ko 2 minggu, eh. Magi, ma? Naujian apa te? Makiring-kiringi guru mitai. Apa na cacca ladde ti tama kelas e, pada sisa ko guru ko cacca tama kelas e, 2 minggu aja baru sikolangi. Yang menjadi bahaya, ikko idi na atanna Puang Allah Ta'ala, de nalekki ujian selama engke ro gege ko idi. Kehidupan ini ada bersama dengan kita, tidak ada ujian, hati-hati. Jangan sampai kita terlena. Jadi, ko degaga ujian, sappa ipikko nengka ujiatta. Umpama dalam kemiskinan, bagaimana mencari ada ujian di situ? Engka tu tibiciki akkaresoko, ajjamako. Pegau i, aga ro bali bolamu magai gotone, tallima. Bolana di koloppo. De napahang, makkeda ko maloppoi pale bolae. Ternyata ko dini onroi maneng, engka tu jing monroi kotu. Sehingga tau dioroi pa salah pahangi makkeda, ternyata ko engka bolata tania bawang idi punna, salah pahangi. Dan memang di dalam hadis, ko engka bola maloppo na de nengka tonroi mangaji, de tonroi massempajang, de tonroi massikkiri. Ada beberapa kamar di situ yang kosong, di situlah jangan heran kalau di situ ada jin di dalamnya. Mega oto. Yaseng kada manyameng ko mega oto. Iya mito makkeda manyameng ko meki pake nengka, tapi ko meni waja pajakna. Nappa ni makkalidi ulu. Tapi ya, de to nakko maneng tau sengnge, hanya secara umum mi urampe, ko mega oto mega to tu pajak mita waja, olo tassumbangenni ro duita nami akkamajareng pajak siaga kira-kira loppona bola suwarga nabagungekki Puang iko si waera. Ini hadirin dimuliakan Allah. Jadi saya angkat salah satunya dulu, kaya. Iyaro sugirengnge, makanja ada ko to sugi. Sehingga pernah orang miskin, ahlu suffa cemburu kepada orang kaya, mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyameng paji te sugi, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda magi, melo lo Makkah jaji, melo umrah jaji, melo massidekka jaji, merdekakan hamba sahaya jaji, melo berperang tau dega makurangi pasukan, makurangi nyarang, makurangi alat-alat perang, tappa nawaja bawa, maka siko ya lo tuju. Ini bagaimana ya Rasulullah? Keda Nabitta, ko melokko mimbangi asogireng tau sogie, pertama, pamegaiwi sikkiri'mu. Di antara sikkiri yang banyak pahalanya ini, Bapak Ibu, tarakangi, pakanjaki rekamanni. Nulle biasa tengkalinga, tapi nulle tallupai si. Engka sikkiri, wedding matane pinai lino lolo lisa, engka manenni batu-batu korona balue tauwe nappangewangi teko saloe, engka manenni kasi-kasi. Iya liabbuang ri bola batu seluruh dunia. Kamanenni iyaro nang bulue. Begitu beratnya. Tetapi makkedani Nabitta, yakko mutare ko simbangengngi siwalie, iyanatu matane mopi iyetu gagae nange kalimae pole ri Puang Allah Ta'ala. Ketimbang lino lolo lisa. Yakko itarik ko libu'na bulue, mabbettu bulue. Kalimat apa ini? Pakanjaki rekamannya. Yang kedua, agapi? Bicenna engka keluargata manessa makkeda lai balenderni ko ahera, ko kuburu makkukkuewe, empa pura ero malamma tu, lagi lai jama ji keluargaku, pade aja nengka napegau'i, mappettu-pettu ji kasi massempajang. Mappettu-pettu mana pettu-pettu tu lima lasai. Nara mate kasi. Iya, pettu-pettu massempajang. Jadi ko taragukangi makkoro tomatoatta atau keluargata, takiringengngi bekka 70 sebbu, namo melo ni bempung okko Mungkar Nakir, palu-palu pale loppona lino lolo lisa, tette tattahangi ro palu-palu. Kega kalimat ero pakanjaki rekamanna Bapak Ibu. Makkeda bacana, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, ahadan samadan, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalimat ini yang dibaca, maka 70 sebbu langsung bebasi pole ko paccallanna Mungkar Nakir, keluargata yang sekarang berada di alam barzakh atau alam kubur. Baru-baru meninggal, bagus. Mettani matena, kanja mato. Takiring hadirin kata tabagi-bagi. Kemudian hadirin, saya berangkat lagi kepada yang kedua. Harta ini ujiannya, tantangannya apa? Tantangannya engka masigi melo ibangun, engka sekolah agama melo dibangun, engka anak-anak panti melo ibantu, orang fakir miskin, orang miskin, kemudian engka to anak-anak mi passikola agama. Ini tantangannya. Kan biasa tekko mega dina, okko mi sikola nallupai agama tena patama anakna. Kada, kamu di wajarang iko masih mani pale. Yang modern, yang terlalu modern. Ayam apa kata mau dikunasa. Padahal hadirin dimuliakan Allah, jangan berbicara tentang keuangan sementara akhlakna anakta tedding, sementara ibadahna anakta kurang, sementara manfaatna matu ko to matena, de'pa gaga manfaatna. Seandainya iyaro to sugi napassikola maneng, napakkapala Korang maneng anakna contoh. Maka matu ko lisuni pammasena tomatoanna koni matu akhirat. Herang iro to sugi, magi nengka makkoka e pongi, nengka pakadera, nengka patettoka ipatudang ko mimbara bercahaya luttu tama suruga, na degaga jamalakku seddi terlalu istimewa. Maka sampaikan sama malaikat, sinnangngi nai pakkadera ko, okko tu kadera ulawengnge, iluttureng ko maccahaya mattama suruga, cemburu maneng te mitako, tania ko nabi, tania ko ulama, tania ko apa, mati syahid bukan. Magi pale, engka anakmu biasa muarahkan makkapala, berarti mucau si konrong, siddi mupalette si, yang penting makkapala muko, mupalette si ko siddi narang macca tongeng anakta makkapala Korang, maka tomatonna dua-dua le pappake ulaweng, pappake mahkota ulaweng, iluttureng tama suruga. Siapa mereka? Yang menyekolahkan anaknya di tempat penghafal Al-Quran yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pi kehebatannya? Isuro tama ko neraka sappai sejinna. Siaga sejinna? 50 sejinna ko neraka, mattengngangngi lai balender ko, lai guli-guli, lai paremmu ko, ipalla, tappa najello makkeda sajikku, ipo meka male, meka male, meka male, kada alani. Makkeda malaikat Malik, pajagana neraka, "Puang, manengka engka tamu makaleleng, tania jero nabi wita. Tapi man kalau mala sejinna 50 ko laleng neraka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Taroni." Siap lemut ko 50 nana tak apasanni. Nasaba magi, tania cedde itu bacana wattunna nabaca warekkadaku ko lino. Ini hadirin. Makanya pakkapalate makkoli-koli, pura si namapala lettu 10 juz, lisu si mapala langngori, pura si langngori 20 juz, lisu si langngori 19 juz. Seperti itu hadirin. Berikutnya tantangannya, tau peddi, tau sugi, agapi. Maderri tu meje massumbang, nangka bene makkeda, "He, bapakna, depa tu namega lamari ku bolae." Itu ga ku makkoro to, nampe lo pau. Kan de'ga makkoro. Bapakna aja mu tassumbang amat, itu magi. Makkeda, "Ah, depa je na, engka mupa je cicilanna arisangnge de diwaja. Kamu papanni melo yonrisa, kamu pawake makku, makku." La ilaha illallah. Sementara iya mitu nalengngi Puang Allah Ta'ala ujian kekayaan karena anggapki Puang Allah Ta'ala mampu mewakili menjadi dermawan ketika hidupnya di dunia. Tapi ko de tapake, iyanatu tella rintanganna. Apa rintangannya? Keddi, rasa keddi, itu sugi. Ya rintangannya. Tantanganna nangiro. Padahal makkedani Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai sebagai waramparanna tau engke waramparanna supaya mancaji pappepaccingi ri anu monroi na mabbarakka. Di ayat lain menceritakan, "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Aja je mupasicampuru aga-aga de nasusekka sibawa masusekkana. Apa yakko engka aga-aga mega mubolai waramparang dui mubolai. Na de mupasisekkana sibawa sicampuru ko tu aga-aga de nasusekkana. Pada-pada haram. Menurut panritata narampe ilalenna tafsirna ayat ini. Iya, hadirin Allah. Ini tantangan tadi. Tapi kapan kita lulus? Kapan kita lulus? Maka insya Allah jawabannya adalah surga. Nasaba ternyata de'pa gaga ko ayat sibawa haddesae pasti tama suruga to keddi. Betul tidak, Pak Ibu? Betul. Merepa ni kapang mengkalinga paccarama. Depa na tengkalinga makkada, ko tau keddi laddeki pasti tamaki aga? Neraka. Degaga makkada suruga, makkada mami tania ko suruga. Iya ko halusu-halusu cedde, dega onronna ko suruga itu to keddi e. Okko lagi lino. Kega talebbir mabbali balu e, Pak, to keddi e to bessa. Coba ko mabbaluki ko bessa coba. Lebbir to bessa. Dega talebbir ko anggota DPR tapilih mabessa atau makeddi? Ternyata mabessa. Berarti ko lino lagi le icacca makeddi e. Magana ko Puang Allah Taala. Nalena marengi pinrengki waramparang. Magi takkeddikenni. Natania tu Puangnge mala ko tassidekkangi. Idi le bangungang onrotta ko suruga. Karena begini, hadirin dimuliakan Allah, manusia hidup di dunia ini diperhadapkan dua jalan. Lalengnge lo neraka, sibawa lalengnge lo suruga. Tapi te, aga petunjukna? Petunjukna Puang Allah Ta'ala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalengnge lo neraka, lalenna jin iblis, kemudian lalenna Dajjal. Lalengnge mani lo neraka lo nola. Tissenni lalengnge. Sementara mabbangung, mappegokki amala ko lino, yakkiringengngi ki Puang Allah Ta'ala malaikat Ridwan bangungengngi bola ulawenna ke suruga. Maka malaikat Ridwan bangun lagi. Iko bebbuaki dorakang, maka Allah kirim ketika napenre ni malaikat waktu Kamisi e arawengnge napenre mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Malaikat Malik bangungngi bola ko neraka. Sehingga engka matu tau mate, ko tau makanja amala'na mate, engka tau makkoborani, engka tau garetta okkoro dampingi ko arona, pallawangenna, kaci'na, paddokkona, sibawa tau kanja. Timakkutana ni matu ko kubur, niga ji idi? Makkeda, iyana amala makanja'ta. Wettunna ko lino tanrasa-raseka, tengnga benni tassempajang, metta ladde paccara mede tagerri. Iyana tu tanrasa-rasa biasa. Makkeda, "Oh, bai bikin wisseng lo podang paccara mai. Kasih 1 jam setengah." Kan ujian temale je tu ko to sehat apa ya? Ujian kasih nang ujian. Ujian tentu ko to sehat. Sempajang, puasa, sekke, haji. Pokoknya mega ujian ta ko to sehat. Tantangannya rasa malas. Makko dimuliakan Allah. Makuttuki seddi tu. Mai 20 rakaat ko seddi, seddi mulia 20 aruana. Namo arua itu na witir na kali perlu mati. Bayangkan ko deceng, Pak. Pada biasa ki kapang mita, biasa ka mita ya penonton Pak Gasi, penonton Pak Gasi lo mita ya. Namo je tette 2 jatuh lisu. Biasa tu kami datang menonton sinetron, mati ladde iko kelitti, mappangiwang lakkainna. Wah, gara-gara sinetron ni. Tapi hebatnya ro tau menonton sinetron, ya ko sinetron cakkaru ladde. Tapi ko paccarama macakka matanna. Dia tentang gini. Itu dia, alhamdulillah. Burane galakna menonton Pak Golo, tapi ko menonton di Pak Golo cakkaru ladde. Tapi ko mengkalinga ceramah macakka mana matanna, itu kira matanna gini, gini, gini. Mudah-mudahan dia tak gini ladde ya. Ini hadirin muliakan. Dalam hidup ini penuh dengan ujian, penuh dengan tantangan, penuh rintangan, hadirin muliakan Allah. Pokoknya dalam kehidupan ini, sininna tu aja tamakkada, magi de to jiga ya anukku, namoje dewa sempada matanre to dalleku, hati-hati ki, makkada si pandete, ingerrangi makkada engka tu itella jebba balawo, biasa ki mita jebba balawo. Iya. Itari ko siapa la jebba balawo ko kaluku itunungangi, tu taritu bali. Tatunui balewe, nappa ni mau, oi, engka ko anre paja. Tama koro, aga kejadian? Ko nala jebba, maka kira-kira balawo, Pak? Mati. Ko dini tette, le pacuru koe. Iya. Engka to tembak, papa tembak tu macam mana? Tembak tang mate. Subhanallah. Makkotoniro hati-hati ki, aja kamma pina menre dalle, tena mabela ki pole ko perintahna Puang Allah Taala, le jebba mi pole dete sengalita. Ini hadirin muliakan Allah. Berikutnya hadirin, di dalam kehidupan ini, ketika kita banyak mendengarkan orang masussa ko ujian kemiskinan, tapi ini lo ipo, iko muji ka pale Puang ujian kekayaan, malika Puang. Banyak orang begitu kan minta. Ipo aja kasi muji ka dengan kemiskinan, kekayaan ini muji nggak? Padahal yaseng itu marejji tauwe, maringerra ko Puang Allah Taala, yako miskin lebbi parajinna, te maringerra ko Puang Allah Taala, yako takkalupa ri wettu labunna ko tengngana waramparangnge. Nabi Sulaiman telah mencontohkan. Nabi Sulaiman nabi yang terkaya menurut sejarahnya tuh. Ya. Engkalinga pa, maka ladde gagaganna Nabi Sulaiman raja topi, bene raja, bene to, apa, benena raja topa. Ratu Balkis. Tapi ketika engka pada engka anunna napiara, olokolo na yaseng anyareng, nyareng moga sana ko, Pak, nyareng? Atau kuda? Oh, kuda mato nyareng tadi. Ketika mappiara nyareng, engka nyarenna 20.000 jumlahna, napake berperang, di antaranya engka nyarenna engka pannina, napake malellung ko engka musuh yang sangat cepat larinya, lepake ro nyareng luttue. Tapi ketika terlambat i pole makkasiwiang massempajang ku Puang Allah Ta'ala, massompa ku Puang Allah Ta'ala sempajang assara, menurut ulama pada waktu itu, massempajang assara, lisu teo, astagfirullah, di na massempajang assara, lo massempajang assara siga. Selesai sholat asar, napodangi ro pajagana nyarangi, gere semaneng itu nyarakku 20.000. Ko idi kira-kira manenna kidi? Anggaplah rekeng mobil Alphard ibolai 20.000. Tunu maneng itu. Weh, maga perasatta. Nulle de to tega. Tapi Nabi pada saat itu, Nabi Sulaiman gere semaneng, termasuk alena nawettang lo na nyaranna kongko pada sesa. Maka manennengi pada rupa tungkara, boy, kanja apa nyaranna kanjana sesa. Alena sesa wettang cappu kana sesa. Makkeda Jibril, "Ya Allah, engka ro atammu Nabi Sulaiman majjallo'i." Makkeda, "Magi majjallo? Tane coba tane, maga ko je Sulaiman?" Makkeda, "Gara-gara ro nyarakku 20.000 maka kanja tilo, tilo atoro, atoro, hadap kanan, hadap kiri, melo kapi, marakka lo ko lawana. Na terlambat ka massempajang assara gara-gara ero." Jadi lo kiri mana? Makkeda Jibril, makkeda poda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, podangi itu atakku yasengnge Nabi Sulaiman, yakko makkumettu keyakinanna metau'i akko nasalaiwi sempajang gara-gara itu waramparanna sehingga cappu di waramparanna, makkokkoewe lao sellengi kendaraan yang lebih baik." Iya mana tu nialeng Nabi Sulaiman, kendaraan yang lebih hebat, angin, kendaraan angin, pura mani nakirimane ro kendaraan yasengnge nyarang. Seandainya yulle liweng idi makkoro pada saat tadi, isalai balu-balu ya, ko telo mabbalu rekeng matangangi tarala ji balu-balu kurang malangi. Tappa isalai ko to sempajangi, Masya Allah. Nulle engka maloppo nalengi Puang Allah Ta'ala mundine tu pada-pada nangi. Apa ko yulle liweng itu nang uji, kan ini hanya ujian. Yoji Nabi Sulaiman, apakah napoji sempajang assarae atau napoji 20.000 nyaranna? Ternyata Nabi Sulaiman napajjolo mappoji ko sempajang assarae, na iya 20.000 nyarang make kanja. Apa yang terjadi? Isellengengi ko Puang Allah Ta'ala. Makkotoro nangi agaga assumbangengnge, de to takkeda, jolo itu massumbang 10 juta ini, apa atau mega moji waramparangnge, namoji sekka, na de to barang 10 juta, tarani 10 juta karena Allah. Nassumbang 10 juta, Masya Allah. Tapi engka si to tahangngi kan, aja mau massumbang maneng ni, cicil-cicil ni, 3 juta. Teka 30 to, biasana wenni narempa maramalang, jadi 10 siwenni, 10 siwenni, 3 juta. Seandainya tu lagi wagero, kurang kata mamparaki tambai siseng 13 juta. Maka engka maloppo nalengi Puang Allah Ta'ala, mundiri saya tidak tahu, saya tidak bisa bayangkan karena Puang Allah Ta'ala pajanciki. Tanaya. Apa kata Allah? "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlif." Aga mubalanca untuk agamana Puang Allah Ta'ala, nasillengekko Puangnge lebih megapi, lebih makanjapi na itu nama mubalanca. Jancina Puangnge. Sedangkan jancina caleg, biasa mungkin janci caleg, Pak, Ibu. Biasa? Mateppe kita. Aga nalekki komporo. Mega to rupanna. Tapi mateppeki, manessa tau iya janciki. Maga kira-kira ko Puang janciki. Engka muga teppe'ta coba pasti paressa ni kira makkokkoe, Pak, Ibu. Betul tidak? Saya yakin bahwa janji Allah itu lebih benar. Kan kebetul caleg makkokkoe ko 100% jancinna, ya paling 40% napabole, engka to 70, tidak mungkin 100%. Betul tidak, Pak, Ibu? Ya, ko Puang Allah Ta'ala lebih daripada 100%. Siapa yang mengatakan? Puang sendiri makkeda, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, ya sidna wedding muko tambai itu. Pada ko mattana siddi biji, ero siddi biji pitu takke, ero pitu takke 100 buah. Jadi 7 kali 100, 700. 7 kali 100, ya. 700 buah. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, lebih mega pa itu, tak mega ko. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Inilah tantangannya orang kaya, Pak, Ibu. Kira-kira tulle ga liweng ero tantangannya? Ko tulle liwengi, jelas kita sudah melaksanakan siddi ni pintu suruga. Nasaba itu pale pintu na suruga, engka yaseng pintu sempajang, engka yaseng pintu puasa, engka yaseng pintu sedekah, pintu zakat. Makko maneng engka dalam pintu haji, pintu Al-Quran, engka maneng lolo tama. Iya maneng naro pintu purena lulu ko lino, nabukka meni, nagonci meni ko lino, tabbukka meni makkero tajengi, Nappa mate, iyanatu tau ko mate matu, de narasakang yaseng neraka. Hawa panas, hawa masussa. Tapahang, Bapak Ibu. Engka mupa ga neneta tellu leppi makkue-kue tuo. Dena gaga di? Nene malolo-lolo lagi engka de gaga. Apalagi nene matoa. Kira-kira idi ko tamappikkiriki, siattaummi kira-kira melo tuo ko di bonna lino. Degaga, ini rahasia na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Sehingga makanya akkattana ro nabbicaraku, ya kungka wedding tola cici mabbua deceng, buani siga. Makkoro kataku. Nasaba magi, maderri ko itu Rajab, Sya'ban, mega tu ambulans kero manusia supaya nggak ada ambulans. Kami yuk. Magi na maroa kira-kira, ternyata hukum itu ditentukan antara umurnya apakah nadapi tau pemeng atau tidak. Makanya Rasulullah suruh ki mella doa tu. Ukur tentukan umurna. Nasukkuru ni idapi Ramadan. Ai buani deceng. Untane ki kere. Dikasiaga ni masa pajampan ni Bapak Ibu. Kan nalengngi di Singapura. Nalengngi kesempatan sampai pada Ramadan. Doa kita, doa ulama kita, doa imam-imam kita diterima. Nah, to idapi Ramadan. Lalu hadirin mulia. Purani ke massempajang tengnga benni. Sesudah sahur, moto di tette 3. Purani ke kira? Belum? Insyaallah. Alhamdulillah, karena pura ketua di nengka. Ya, ko makkitu kok. Engka mopa ya cici, buangi sih gak deceng kuro. Engka rahasiana Menteri Habibie, di sana biasa Pak Habibie, Pak Haji? Iya. Itu Pak Habibie, tania Pak Habibie asenna. Nenena mi yaseng Habibie. Makanya mita yaseng asenna itu Pak Habibie, Baharudin, asenna bapakna Pak Yusuf, asenna nenena Habibie. BJ Habibie, Baharudin Yusuf Habibie. Nappa Pakistan? Mettani. Ketika dia sekolah di luar negeri, engka rahasia ko lalenna pakkatani masa, tania carita bawangi. Engka rahasia metta katani masa. Ketika dia sekolah di luar negeri, engka dua tau teli kale, teringki tellu mi atu. Iya mana naringki siddi, naruntu mani kuncinna. Ketika dia ranking 3, napodang bapakna, "Bapak, wae, engka tau dua de ulle kale." Makkeda, "Niga, niga ro?" Kada, "Makkunrai sibawa burane." Makkeda, "Ah, jolo to lo bolana." Lo bolana, makkeda, "De nipodang." Sisenna iro, engka to makkeda iro wettui, naintip i Menteri Habibie, iro tauwe aga napigau, mangka maccalaga tu. Iro dua tau, Yahudi, agama Yahudi ni. Tette 3 nalo Pak Habibie. Ih, moto maggerisi-gerisi. Engka to makkeda, "Yuldi ilo bolana mabbenni." Iyalengngi kamar khusus alena Pak Habibie dengan bapaknya, iyaro nangnge tau, engka to kamar khusus dua orang. Ketika tengnga benni nasedding maggerisi-gerisi. Ih, magi jina maggerisi-gerisi tau ya? Cilling, kenapa ni pigo iya? Nengkalinga manno-manno, mengaji ji tau. Tapi tidak mungkin mengaji na Yahudi ji ro. Nanti, "Excuse me, sir." Kalau permisi, Pak, aku bicara tadi kira-kira. Tapi, permisi. Wih, ternyata niti kurang. Hei, aga mupigau? Tengkalinga engka sejarahnya, makasih ladde takkatani masa. Tidak, tidak. Nasubbu le munri. Tidak, tidak. Makkoro kira-kira, no, no, no. Tidak. Ah, de, engka tau wangkalinga nangnge makkoro babi. Engka wangkalinga tapau nangnge. Makkeda, ah, de, de. Ternyata, aga baritu naseng takkatenni tasubbu ko monri lakketta. Naseng, ko makku itu taro itu terus terang. Dena nasulle belleki. Taro pitaki nasa aslinna. Makkeda Menteri Habibie, manengka kitta naselleng itu manengka mubaca. Makkeda iyana kitta nasellengnge, senjatana sellengnge nallupai, mega ladde tu mallupai. Sehingga napassikola ana'na tauwe ko mabela korangnge, napassikola ana'na tauwe ko mabela korangnge, engkalinga. Iye mana wisseng makkeda, iye pale goncinna, iye makkeda magi muti baca tu korangnge, makkeda nawisseng yakko puraka mangaji natarima paddoangekku Puang Allah Taala. Kemudian ko ti mangaji kita tette 3, nasusungi Puang Allah Taala kecerdasan otak sel-sel yang tadinya rusak menjadi bagus kembali. Kita kira ikut tappa-tappana, manassa di tappa-tappana, kalau tappa-tappa mangaji. Oke, kita mana kira? Gili-gili ini minta sapeta. Ada mau tak ui. Manassa tu, Pak. Disusun itu, Pak, disusun, kemudian tersusun kembali, kemudian bisa menjadi cerdas kembali. Iko kata tidak kali melupa, iko yang ngaji ni ko tette 3. Tapi Menteri Habibie bukan hanya mengaji, nampa to tahajud makkeda, kan ya selleng memang jadi massempajang, kalau lebih massempajang penting ketimbang mengaji bawang. Ya ko mengaji baki, jadi itu mengaji tidak tak denda kurangi. Ya pokoknya sempajang yang pura kika ko to cakar itu rukun. Pura to rukun itidal, rukun sujud, tudang. Maka ternyata, okkoni wattue, Pak Habibie sudah ranking satu. Ikalani na itu dua. Aga yang terjadi, tujuh turunan, barakka'na ro baca Quranna, pitu turunan na de nacappu agaganna nanre. Nasaba magi, Allah beri kekayaan. Karena dia cinta kembali kepada Al-Quran dan salat tahajudnya. Kira-kira Pak Ibu, kira-kira anak muda, anak passikolata ko Jumpandang, tette siaga langsung mattahajud? Atau mau mappidogeng? Nah, itu bahayanya. Siapa yang mendidik anak seperti itu? Ini sendiri tiwi anak takut mabelai pole ko paham agama. Ini hadirin dimuliakan Allah. Berikutnya, puasa kita apa, bekka ciceng jika apa tu Pak Bili? Ciceng. Satu kali. Engka yang makanja ipake. Kan nai pura makkeda sogiki, yakko makanjai yole ro tantanganna, kita berhasil surga. Kemudian kasiasiki, ko berhasil ki bola tantanganna, sabbaraki, de toto lalang harangi, maka kita siap, disiapkan surga. Sehatki mattoro, tapi pada intinya, engka goncina ko sempajangi. Pegau'i sempajangi, kemudian ko to massempajang, engka to nasikkiri lalenna, engka to nabaca Quran lalenna, engka to nawirid-wirid, maka tinggi pahalanya, nilainya dalam salat. Bagaimana dengan ilmu tasawuf menceritakan? Di lalenna atettongengnge, ita alipu alemu supaya maddeppe ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu alipu ayatna Puang Allah Ta'ala. Kemudian ruku ko ita hai alemu supaya nasibu atimu. Apa kadang-kadang ko tu massempajang, Allahu Akbar. Sandala baru juga pakai nangin kindu monro. Kadang-kadang makkuni Allahu Akbar, oh, pandemu nggak komporo. Kenapa? Karena hatinya tidak disibukkan dengan apa yang dilakukan. Dia napasibu sibawa aga napigau. Maka dari itu, ko makkeda ulama, ulama tasawuf, ko roko ko ita ha alemu, ko sujud ko ita mim alemu, ko tudang ko ita dal alemu, supaya iyaro nangnge bacana ro magane Ahmad bacana. Iya ko Ahmad bacana, berarti itu na asenna nabitta sebelum engka mubah tubunna ko linoe, iyanatu di Quran, di surah, di Taurat, di Injil, di Zabur, ada namanya Rasulullah, namanya Ahmad. Makkeda ulama yang memang ceritakan, iyantu asenna rohna sibanna, sibanna nabitta itu. Asenna nyawana nabitta asenna itu naseng. Oh, seperti itu. Kemudian, engka to amalan cedde melo falettu ko fidi. Kata di masa ya. Engka mo biasa wita Ustaz Rampi, tapi ya masih mungkin ada yang tidak kenal. Masih engka to dia naruntu ibaca ro. Makkeda itu pamigai baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimi abai ruhi wa ummaha. Makkeda aga gunana ero, yakko engka tau teli masessa balancana, teli tabaca mamma batteru ero. Yakko engka tau tasedding makkeda makura-kura ero pangelli teli tabaca ero, ko de talolongi ko lino, pasti talolongi ko akhirat. Itu intinya. Apa yang saya sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.